always song for you. Scorch of here, all the stone path. Moon and landscape and burning smell. But I'll never go away to the small children. And we'll have to find a way to small rain. And with all the children, boys grow. Cold and everything of a wrong bathroom. Anyway, anyhow, now we will burn always song for you. Scorch your hair, all the stars. Don't ever go away to the small children. And we'll have to find a way to small children. And with all the children, the cold love, the fear of all wrong bathrooms. Oh là là! Donc voilà, c'est une composition en anglais. Et maintenant, je vais vous interpréter une composition en français. Elle est plus récente, je suis moins à l'aise, ça fait pas longtemps. Je l'ai écrit il y a une semaine. Ouais. Allez, c'est tout frais. Je ne t'aime pas. Même quand tu vois que je coule, je tiens à toi. Jetons la poudre sur nos histoires.
toi et moi. Danserons-nous sur les flammes après ça? Et dans les cendres, ensemble, ensemble, on se rassemble et on s'assemble. Ne me laisse pas en mémoire, taper à tout va. Aime-moi même que je ne fais rien pour ça. Continuerons ce massacre à deux pas. Penserons-nous toutes nos plaies après ça? Et dans les cendres, ensemble, ensemble, on se ressemble et on s'assemble. J'aimerais simplement vivre avec toi. Et on devrait maintenant, toi pour toi. Je veux que tu sois là quand tu ne l'es pas. Et moi suis-je toujours là pour toi. Le texte s'appelle L'avant-jour. Je crois que j'ai les rêves anachroniques. Je suis pas synchrone avec mon temps. Je capture le monde en argentique et j'aime à m'enivrer du vent. J'aime prendre le temps de m'ennuyer pour laisser place à l'imprévu. Je suis pas fait pour le plus que parfait, à l'arrière-goût de déjà vu. J'aime le monde et sa poésie. Je suis un enfant de l'instant. Je n'aime rien tant que la rêverie. Je revendique l'émerveillement. J'aime lambiner loin du fracas sans chercher à combler les vides. Avoir rendez-vous avec moi, loin de ce monde chronocide. J'aime l'idée d'être la matière de celui qui sculpte nos vies. J'aime prendre le temps de ne rien en faire au son du tic-tac infini. Je refuse l'idée qu'on me confisque le droit d'être un contemplatif. J'aime le silence pour sa musique et tout ce qui est contre-productif. Pourquoi la traversée dardard lorsqu'on prétend aimer la vie? Prendre le temps de s'émouvoir, c'est s'assurer le paradis. Je voyage à des années-lumière pour m'éviter le même naufrage que ceux qui ont le cœur en bandoulière et tous les rêves en hivernage. Alors moi, quand je rêve du Québec, ce n'est pas forcément de Montréal, mais de rester assis sur mon steak devant une aurore boréale. Quand viendra l'écume de mes jours, j'aimerais que la joie les ait rythmés, pour me souvenir que nous serons toujours qu'à l'avant-jour du jour d'après. Avant que tout le monde arrive, soyons peau blanche sur nos teints basanés, soyons rire soie, frétillement dorés, soyons rouges noix entrebâillées, soyons folles épis pelées. Avant que tout le monde arrive, je mettrai de contention mes bas pour aller sur les chemins pelés de souffles et de beauté gracile, comme un amant, pauvre imbécile. La vie est violente à ceux qui disent avant que la terre aride et que nos silences soient vides. La vie est violente avant que le monde aride, après aussi.
Avant que le cœur soit aride, avant que tout le monde aride, soyons peau blanche sur nos teints basanés, soyons rire soie, frétillement dorés, soyons rouges noix entrebâillées, soyons folles, épis pelés, danse de volcans. Avant que le monde aride prenne le pas sur nos jeunesses dignes, prenons la tour, le fou, la mine réjouie de nos joviaux signes, teignons-nous d'une foi qui demeure, avant que ne meurent nos joies, nos sens et nos demeures. Avant que la terre aride, dictons un mot de peur à la peur qui nous signe. Beaucoup trop rapetissi pour vous dire tout ce que j'ai envie de venir vous dire ici. Je sais pas pourquoi, c'est peut-être la lumière bleue, les contours, les alentours. Vous connaissez ce poète, Alfred de Musset peut-être, mais je vais pas le citer ce soir parce que j'ai plein de choses à dire. Je vous dirai juste un mot quand même, c'est qu'une fois il dit qu'il a rencontré une fille à qui il a dit « Vois-tu ce vert sentier, cela je le dois à Sylvie, une belle poétesse que j'ai rencontrée un soir de mai. » Voilà, ce que je voulais dire, c'est j'embine peinard dans ma chambre à coucher et soudain le soleil tarde ses rayons à travers la fenêtre. Sur mes doigts de pied posés en éventail, j'ai des bottes, mon pote, en caoutchouc. J'ai un manteau Chanel et j'ai un chapeau de gros matou, je sais pas pourquoi je vous dis tout ça, mais toujours est-il que c'est étrange. À travers la fenêtre en PVC, je vois une machine à laver. Et puis au-dessus, je sais, on m'appelle surréaliste électrique parce que la lumière bleue me pénètre ainsi que les linges juxtaposés sur cette ligne bleue que vous suivez maintenant. Derrière moi se trouve un drapeau. C'est le Québec. Il fallait que je la place. Bien joué. Maintenant, ce que je me rappelle en vous parlant, c'est qu'il y avait une amphore, une grande amphore sur laquelle j'ai voulu rentrer ma main pour voir ce qui se passait à l'intérieur. Ce que j'y sentis m'étonnait moi-même, rempli de poésie. Tout d'un coup, quelqu'un régla le micro avec un peu plus d'aigu, et cela était beaucoup mieux. Allez-y, maestro, un peu plus d'aigu, merci. Et puis, dans cette amphore, toujours est-il que je voyais un verre luisant sous dents. Il était là. Il m'indiquait le chemin. Le chemin. Et dans ce chemin, j'y trouvais quelque chose. Une prose, l'émanation d'une virgule, une parenthèse, tout d'un coup, quelqu'un qui est venu pour nous dire « Waouh !» Lui, il a joué, c'est certain, il a joué quelque part. Sans phare, ni rature, ni blessure. Dans certaines soirées, nicotine, Coca-Cola, fantaisie, pacotille, marijuana, bourgeoisie. Qui que tu trinques, frangin, j'ai trop transgressé le fisc pour laisser ces frasques à quelqu'un d'autre. Pour moi, il n'y a pas de règle aveugle. Je veux juste. Je veux que ça soit juste entre nous, et juste comme un mot qui tombe et qui sonne à l'affût de nos oreilles indisciplinées. Parce qu'il y a d'autres choses à dire que seulement mourir. Il y a l'amour, ce four dans lequel je suis tombé un jour, un soir de mai, dit Paris c'est magnifique, tic-tac, l'odeur asynchrone. Je finis là-dessus. Je ne suis pas un clone. Je t'aurais bien dit, une ville de cœur, une ville qui ensorcelle, glacée à la fenêtre mais chaude à l'intérieur, comme ma belle-sœur. Un feu de joie qui réchauffe, tous ces trottoirs qui brillent, miroir du froid bleu ciel et des patients qui filent. Je t'aurais bien dit, je suis partie à Québec, je marche dans cette ville. Je t'aurais bien dit aussi, j'ondule sur les trottoirs de cette ville de Nice, dans les creux et les bosses du bitume éventré par d'éternels travaux, richement facturés, salés par les embruns, salés par les emprunts, rincés par les embruns, bercés par les accents des gens de la police. Je marcherai dans cette ville, dans cette belle ville de Nice. Je vais pas te mentir, je suis pas partie, je suis restée ici. Je marche dans Paris, sur des trottoirs mouillés, inondés par le bruit des moteurs en furie. Je marche dans Paris, sur des trottoirs noyés, endurant la foulée des milliers de zombies. Imagine un trottoir qui crie, c'est de la pure folie. Pourtant, je te rassure, ça fait beaucoup de bruit. Je marche dans Paris, belle à en pleurer. Je marche dans Paris, une nuit de lumière envoie des SOS de tous ces réverbères.
Et ces gens, ils ne marchent plus vraiment, mais ils ne courent pas encore. Ils ont inventé une allure coincée entre le pas et le trot enlevé. Ils sont entre la marche et la course, une marche trop rapide, une course trop lente. Un truc improbable où ils n'ont plus le temps d'en assurer les pas. Une marche penchée qui perd un demi-pied à chaque 4 pas. De tic-tac dans leur tête qu'ils n'ont pas compris qu'il n'y a plus de place pour 2 tics et 2 tacs et qu'il faut en grignoter, en manger la moitié. La belle danse de Saint-Guy pour s'envoyer valser, pour bien se ramasser en 3 temps et demi. Sont-ils tous en retard, partis trop tard ou pour arriver plus tôt? Ce pauvre chien aussi n'a pu lever sa patte, tirer pour avancer. Toby, faut pas traîner. Oh, joli serpentin de pipi sur l'asphalte. Des piles de trucs à faire, je n'y arrive pas, je nage. Ma vie a des années-lumière, plus 12. Plus 12, je ne sais pas quoi, mais ça calme à la nage. Faut pas traîner, Toby, tu la poseras plus loin, ta blague. Besoin d'une pause, d'un silence, d'un hivernage. Je voudrais changer le monde, et là, il y a du ménage, hein. Ou bien changer de monde, et là, je déménage. À peine arrivé sur le petit port de Plaisance, j'éprouve un sentiment d'imposture. Les cafés, les petites boutiques de souvenirs, tout me dit que tu n'es pas là. Je marche sur la berge, je regarde le nom des bateaux. Certains t'avaient fait sourire. Mais je donnerai tout ce que j'ai au monde pour revoir ce sourire. Un petit café, un peu en retrait, m'attire et réveille un sentiment de déjà-vu. Là, tu t'étais assis. Là, tu m'avais pris la main. Là, je suffoque. Je n'arrive plus à respirer. Mon Dieu, mais je vais crever. M'étaler là, au milieu du quai, attendre, espérer qu'on vienne me chercher et après, on verra. Non, fillette, ce n'est point l'heure de lambiner, on vous attend. Je reprends ma marche, j'irai jusqu'au bout. Je mets mes pas dans nos pas, religieusement. J'irai au fond de la digue, même si je dois y aller seule, aujourd'hui, seule pour toujours. Au bout du quai, bec dans l'eau, les goélands frissonnent. Je lève mes yeux sur l'horizon, ruban bleuté, rehaussé de scintillants sequins. Et mon regard tombe sur mes pieds avec cette eau saumâtre. Il semble si facile de se laisser aller, de couler dans ce tombeau humide. Non, mais qu'est-ce que je croyais? Tu m'as dit de vivre envers et contre tout, contre moi, pour toi. J'entends les cris méchants, les cris affreux des mouettes. Et je voudrais leur dire, vous ne savez rien. Mais je ravale mes mots, mes larmes. Et avant de faire demi-tour, je jette un dernier regard à la mer qui me donne un mystérieux rendez-vous. Mademoiselle se trémousse. Je la dévisage dardard, envisage la distance qui nous sépare, ressens les secousses de sa turbulence. Voici d'un mythe, la naissance. Mademoiselle météorite.
Transie de sa suprématie, elle est cette comète évidant le cratère abyssal de mon être. Elle est d'une autre galaxie, capable de me sortir de mon trou noir pour me diriger vers une constellation d'espoir. Mademoiselle Météorite a du mérite. Je frémis cette élégie au devant de son élégante astronomie. Elle file et défile comme une toupie au gré des vents solaires. Mademoiselle Météorite, d'étonnante alchimie, sa chevelure lunaire s'embrase comme par magie lorsqu'elle caresse l'atmosphère. Mademoiselle Météorite éclipse les autres étoiles filantes, me fait tourner la planète. Elle se fraye une voie lactée au milieu des nombreux satellites dont elle perturbe l'orbite, lesquels parfois l'effritent ou la blessent. Tandis que nous oublions les météores éphémères qui se consument, s'essoufflent et disparaissent, Mademoiselle Météorite est de celles qui laissent des traces pour des années-lumière. Quand elle nous quitte, nous comprenons le sens de l'intersidéral vide, le blues de l'espace. Des étoiles sans prière. Elle qui palpite de frousse que tout se passe au-dessous de sa ceinture d'astéroïdes. Elle qui rêve de décocher la flèche de Cupidon, de trouver un désert martien pour y entrer en collision. Désert qu'elle changera en oasis, demandant en échange qu'on lui décroche une lune. Mademoiselle Météorite, si tu percutes mon petit nuage en plein ciel du Québec, sache que comme Icare, à ta poursuite, je suis prêt à me brûler les ailes. L'heure de ma mort. Le temps marque avec le feu les cicatrices du déjà-vu sur mon corps. J'avoue ainsi mes torts, mes travers quand je traverse le décor. Le quatrième mur pour être exact si j'élabore. J'avoue que j'ai déjà vécu cette même scène de mise à mort. Et je me reconnais être déjà vaincu avant la 25e heure. Tout est déjà perdu d'avance sous les fers de la tyrannie de la peur. Déjà mort avant d'avoir vécu la vie et d'avoir connu les pas de sa danse. Sur les traces de Satan, on s'attend à ce que ma poésie s'étend comme une galaxie d'errance dans un étang immense, mesurable avec un sextant en années-lumière. Et oui, je sens que je parle d'infini et d'insouciance. Main droite sur un livre de religion, puis une rivière, la gauche sur un bouquin de science. Je me mets à la page, moitié sous un rhum carabiné et l'autre partie en pèlerinage. Je suis qu'un cas affirmé, combiné à un cocaïne, les nez enfarinés en sevrage, depuis l'âge où je couinais pour rythmer mes nuits d'insomnie, les yeux remplis de rage. Je suis probablement un cas inné, avec les paupières alourdies, qui rêve de sortir de cet hivernage. Eh ben, nage, je fais que l'embiner. J'attends le bon moment, mais ça en devient chronophage. Je me fais des films comme au ciné, où je m'aime. Ça survient une fois par destinée, comme Dieu qui répond à l'interphone. Je demeure dans une case imbriquée, dans un casse-brique électrique et avec un saxophone qui vient s'imbriquer en fond sonore synchrone. Un rappel à la réalité qui m'a piqué. Je suis un peu Aznavour et un peu Rolling Stone. C'est-à-dire que c'est un peu compliqué, parce que je n'ai pas encore les sous qui vont avec. J'ai qu'un cigare et un briquet et je demande l'aumône avec une cibule que j'avais piquée pour nos invités du Québec. Je t'ai fait biper ton radar en utilisant le plus que parfait comme un crevard. Tic-tac avant qu'il ne soit trop tard. Réveillez-moi si je sonne comme le lapin dans Alice au pays des merveilles. Ce qu'on a en commun, ce concours d'art pour ne pas être en retard. Moi, je vis à l'éveil mes cauchemars. Je fermerai les yeux sur ce que l'on sait et ce que l'on fait. Mais je suis qu'un être imparfait. Je te raconte mes fins de journée au tartare, la clope au bec. Je ne fais que raconter des faits, de défaites et de victoires avec un air de guitare. J'avais oublié à quel point le monde était beau. J'avais oublié que personne n'a le droit de nous enlever notre droit de rêver, que l'on peut toujours aller plus haut. À force de courir dans tous les sens, je ne savais plus quelle route emprunter. J'avais oublié la saveur de la vie, en avais perdu mon essence et en même temps mon sourire. Le cœur et les corps n'avançaient plus en synchronicité. J'étais plongé dans une oppressante réalité, à des années-lumière de celle que je connaissais. Je croyais à tort y être enchaîné. Longtemps, j'ai été en colère contre ce monde qui me renvoyait chaque jour un peu plus mon impuissance. Impuissance à être, à faire et à avoir. À être celui que je rêvais d'être. Alors afin de comprendre ce monde, j'ai pris mon sac sur le dos pour en arpenter les contours. Détourné de mon chemin, 1001 fois j'ai cru m'être perdu. Mais en réalité, c'est juste que j'avais placé ma boussole dans vos mains.
J'étais resté en hivernage trop longtemps. Il fallait reprendre la route, car la vie, si elle n'est pas mouvement, se fait tourment. Alors j'ai décidé de rencontrer ce monde qui m'effrayait tant, de me permettre le doute et la nuance, et de ne plus lui apposer d'étiquette. Et j'ai enfin compris. J'ai pris conscience que lui et moi, nous ressemblions plus que je ne voulais l'admettre. J'ai compris qu'il était mon reflet, le miroir de mon être. À travers vous, il me montrait mes manques et mes fêlures, mes cicatrices et mes brûlures. Moi qui détestais les étiquettes, je n'avais cessé d'appauvrir le monde de mots laids pour parler de ces mots. Parce que lui aussi vivait certains états, je le réduisais à être pour moi ceci ou cela. Alors que tout ce qui existait en lui était en moi. Nous étions les mêmes. Alors oui, la vie est une quête. Mais pour découvrir ce qui en soit lui, il nous faut parfois entreprendre une enquête. Des jours et des jours, des mois, des années, j'ai oublié, j'ai pensé. Le monde terrifiant, dangereux, malgré ma volonté d'explorer. En grandissant, j'avais perdu cet air obséquieux, ce regard fougueux. Je regardais cet univers effrayant, inhospitalier. Moi qui à une époque avait fait de la vie mon terrain de jeu. Je n'avançais plus que mu par une putain de peur. Alors que je pouvais être tout, je me contentais d'être peu. La vie était devenue pour moi une jungle. Je rasais les murs comme certains rasent des arbres. J'évitais le moindre risque d'être blessé. Je portais des gants pour ne pas être touché. Je remplissais chaque jour un peu plus le sol de mes larmes. Mais le voyage du héros doit passer par mille et une péripéties afin de découvrir ce qui sommeille en lui. Même aujourd'hui et demain, je continue d'avoir peur. Ce qui a changé, c'est seulement la manière avec laquelle j'écoute mon cœur. Il a donc fallu recoller les pièces, et il m'en reste encore à rassembler. 1001 lieux à explorer, 1001 lacs à traverser, afin d'exister dans cette infinie possibilité. Alors oui, moi je souhaite redevenir être comme eux, ceux qui n'ont pas peur des qu'en dira-t-on, ceux qui malgré la peur et leur air candide choisiront. Je veux avoir le choix, accepter ce monde et ses lois, afin de vivre pleinement ma vie. Et malgré toutes les mentions défavorables, reçues à l'époque du cartable, je sais que j'en ai le potentiel, que j'en suis capable. Car sache que les plus grands peureux peuvent devenir d'immenses courageux. Alors je repars. Ma prochaine destination, je ne sais pas. Le Québec, pourquoi pas. Un voyage vers soi et qui parle de la pensée de Carl Gustav Jung. Je l'ai intitulé Va, vis et deviens. Ah, comme le film. C'est aussi un film, c'est aussi mon film préféré, ouais. Un film documentaire sur les Falachas. Laisse la vie te surprendre. Elle te réserve certes de fâcheux méandres, mais elle sait aussi t'attendrir et si tu es prêt, te chérir. Au détour d'un chemin, tu peux croiser ton destin. C'est alors un nouvel écrin qu'il te faudra polir sans vergogne. Serre-toi aussi des trigones. Tu n'y étais pas prêt, mais sache alors t'adapter aux synchronicités. Accepte sans refouler ce qui t'est présenté. Il t'appartient de transformer toute laideur en beauté. Je te parle pas d'un plan parfait, juste une façon de t'effrayer, de te faire progresser vers plus de liberté. D'ailleurs, rien ne se crée, tout se transforme. C'est donc ce cher Lavoisier qui nous a livré tel secret. Ces mystères qui nous enivrent et savent tout autant nous faire vivre. Sème ta graine et étreigne ce mode de pensée si simple, pourtant si éloigné de ce monde de fêlés, de ce conte de fêlés qu'on nous fait miroiter comme étant vérité. C'est alors avec volupté que tu pourras lutter et surtout défendre ta dignité. Je t'assure, c'est vraiment trop stylé et ça fait trop triper. Déclame ta légitimité en toute impunité, alors laisse juste couler, sans te préoccuper des dires et des déchets de tous ces insensés. Vis l'instant, donne juste du temps aux êtres bienfaisants. Selon ton prisme, selon ton schisme, c'est ici ou là-bas que se dessinera ton voyage vers soi, vers l'infini et l'au-delà, comme au Québec, pourquoi pas. Anxiété. Je sais que mon anxiété est l'arme fatale qui va finir par m'achever. Mon corps est sous son emprise, de mon esprit, elle va s'emparer.
L'anxiété, une maladie difficile à expliquer, mais encore plus difficile à vivre. L'impression d'une mort imminente. Elle contrôle mes faits et gestes, elle me rend malade. Elle veut m'empêcher de vivre et créer des scénarios imaginaires. Elle me fait penser au pire et que je devrais peut-être renoncer. Elle coule dans mes veines et hante mes pensées. Mes poumons se resserrent, j'ai l'impression de manquer d'air, j'ai mal au ventre, j'ai mal à la tête, je le tournis, je ne vois plus clair. J'ai chaud, je transpire, mes vêtements me serrent, j'ai la sensation bizarre de manquer d'air, que mes côtes me transpercent. Je sens mes jambes me lâcher, tout tourne comme dans un manège, maladie moderne du XXIe siècle. Pourtant, ça s'est toujours bien terminé. Mais en attendant, c'est un enfer. J'ai l'impression de mourir chaque jour de ma vie. Vais-je survivre cette fois-ci? J'ai l'impression d'avoir les jours comptés, de ne plus avoir de sable dans le sablier. C'est comme une main qui m'oppresse, c'est comme l'épée de Damoclès suspendue dans l'air, prête à me trancher la jugulaire. Je suis en détresse, agonie perpétuelle, martyre insoutenable, l'impression de m'évanouir, de quitter mon corps, de mourir. Réel Montréal. Vol pour Montréal, escale à New York, je t'embarque avec moi par peur que tu débloques. Tu fasses une connerie dans mon dos, car j'ai fini de te porter comme un fardeau. Oui, je t'ai annoncé en janvier, je voulais de toi me séparer. Depuis tu paniques et feins la folie, croyant susciter la pitié à défaut de l'envie. Et tu sais quoi? Ça marche. J'ai peur pour toi, que tu te fracasses contre le tic-tac du temps, que tu te ramasses dans le tac au tac de mon présent, que ton impasse te détruise sans foi ni loi. Alors je t'ai dit, viens avec moi, une dernière fois, envolons-nous au Canada, même s'il fait froid, cristalliser la fin de notre amour fou. Voyage au bout de la nuit, voyage au bout de l'enfer. T'as décidé de me causer des ennuis, te sachant incapable de me satisfaire. Un soir, allongé dans le même lit, tu me balances sans bien avoir compris. C'est à prendre ou à laisser. Je te réponds dardard. Je laisse. Et c'est sans retour possible. Trop tard. Tard pour le réversible. J'en ai marre. Mais voilà, t'as pas supporté mon cran d'arrêt. Cette histoire qui depuis 11 ans durait. Et t'es parti au petit matin, les pieds nus dans la ville, en disant que je t'avais battu. À l'hôtelière qui appelait les flics, débarqué dans la chambre. Le hic. Quand je leur raconte mes dernières déconvenues en ta compagnie, ils comprennent mon dilemme et constatent l'ordre qui dans la pièce règne, malgré tes calomnies, tes accusations malvenues. Ils repartent convaincus qu'il ne s'est rien passé. Soulagé, je me dis que nous avons touché un palier dans la capacité de nuisance telle que le danger gâte mes jours sans appel. Car au Québec, on rigole pas avec la violence. On enferme même l'innocence sur une parole accusatoire, bien que superfétatoire. Faut maintenant que je te retrouve dans la ville. Dehors il pleut, tout est gris. Je m'inquiète pour toi, je suis pas tranquille. À mort je t'en veux, mais je tiens ta vie. Près d'une poubelle, je te vois prostré, un hamburger entre les mains, que dans celle-ci, tu as trouvé, le regard à gare, sans lendemain. Je te reconnais plus, t'es comme figé, dans un état qui m'est étranger. Je te prends dans mes bras et je t'emmène, sans trop savoir où mes pas nous mènent. Puis un soir, tu me fais faux bond. Je t'attends sur un banc, des heures durant, le jour décline. Je tourne en rond dans ton abîme, endurant. Car tu t'abîmes et nous abîmes. Tu creuses un gouffre de tes souffrances pour qu'ainsi sur leur cime se rejoignent nos deux errances. Des jours passent, seul, dans l'impasse. J'appelle les hôpitaux, les commissariats. Bientôt j'apprends que ta place est en prison. À mon grand désarroi, je contacte un avocat pour te faire sortir de ce trou et viens te chercher à la sortie
un bouquet de fleurs à la main, comme pour déposer un peu de douceur sur ton cœur qui s'égare dans une tragique roue. Vol du retour, les vacances sont finies. Tu me dis, consciente qu'avec elle, notre histoire s'envole, toutes les deux, ensemble. On aura bien ri. Et quelques jours plus tard, tu fouleras sans moi un autre sol. Viens passer un soir d'été. Quelques heures, quelques années comme au passé. Je suis à côté de la baraque, à côté de la plaque. Interminablement, je reprends ce carnet où j'incarne la volonté d'un cœur incarné dans un corps qui rejette la greffe, comme un glaçon qui ne coulera jamais dans un verre de lait. Peut-être qu'après l'avoir bu, la réalité serait plus facile à digérer, que je n'aurais plus à la recracher comme un acide brûlant sur les pages que j'ai lues où j'ai investi autant de temps dépassé par des événements passés au point que je regrette souvent, autant d'énergie dépensée pour si peu de récompenses vénales. Au final, je me sens dépassé, me demandant si l'humanité méritait sa place ou elle était juste mal placée. Moi je suis quelqu'un de banal, de marginal, je suis en dessous de la moyenne, en dehors de la normale. Si tu vois tout ce que j'écris, alors tu devrais revoir tes choix. Je ne suis pas un rôle modèle et tu devrais te revoir dans un miroir avant de m'accrocher en haut d'un sapin de Noël, comme si j'étais une star. Je ne suis pas une star. Ma seule motivation, c'est cette insomnie. Quand le jour fusionne avec la nuit, les paupières maquillées par la suie, les yeux couleur incendie, me demandant comment se porte le monde apparemment mal, l'humanité sous cacheton. Si j'écrivais des textes qui plairaient à monsieur tout le monde, des textes qui plairaient à tout le monde, indistinctement, dans un langage parlé couramment, calmement, je m'approcherais du bord du gouffre du néant. Je m'accroche à un concept de morale aguicheur. Instinctivement, je me mens, je suis un menteur. Je regarde le défilement des vies des autres et j'écris des poèmes. Un mélange entre un punk à chien et un poème, un ignare doublé d'un noème, jamais premier, toujours en début unième. Merci. Blessure d'enfance. J'ai très mal vécu le divorce de mes parents, même si je n'avais que 4 ans. Je les ai écoutés se rabaisser tout le temps, se distordre dans tous les sens. Mon père m'amenait au parc toutes les 2 semaines et je demandais pourquoi on n'amenait pas ma mère. Pourquoi j'étais le seul enfant avec un parent? Pourquoi ils se détestent autant? Mon père me laissait seul et il partait se bourrer la gueule dans un bar anodin. Il partait la nuit entière jusqu'à pas d'heure et revenait souvent le lendemain. Je n'ai rien à dire, il a été un père exemplaire. Il était prévoyant, il m'a fait fumer ma première cigarette. Il voulait s'assurer que je n'allais jamais commencer. Mauvais pari, il s'est trompé. Je lui ai demandé s'il aime toujours ma mère. Il m'a répondu qu'énormément, sauf lorsqu'il a levé la main sur elle, j'ai compris qu'il était violent. Je ne comprenais pas, je voulais avoir des parents aimants. J'ai dû vivre avec un père absent comme s'il était mort, mais ce n'était pas le cas. Je devais expliquer à mes parents comment se comporter correctement avec moi. Pourtant, je ne suis pas un guide du jeune parent. Pourquoi c'était à moi de leur apprendre tout ça? Des gestes répétés animaient nos moments de qualité. On avait notre rituel sacré. J'avais l'impression que le temps s'était figé, comme une cassette restée coincée. J'ai grandi dans l'instabilité émotionnelle, dans un foyer rempli d'amour et de haine. Amour et haine, quel paradoxe cohabitant dans la même maison. Je m'en veux de ne pas leur donner de l'affection. Je devais être forte alors que je ne pouvais pas. Je devais être un adulte alors que je n'étais qu'un enfant. La culpabilité me ronge de l'intérieur. Pourtant, c'est moi qui avais le plus besoin d'affection. Même si être un bon parent n'est pas ma mission, ils ont entaché ma candeur. Parfois, l'amour justifie les moyens. Dans ce foyer déséquilibré, avec une mère qui devait assumer les 2 rôles en même temps, à partir de là, mes relations avec les hommes se sont compliquées. Oui. Ma mère s'est réfugiée dans la fumée.
Mon père s'est réfugié dans l'ébriété et moi je me suis réfugiée dans ma chambre, puis dans mes poèmes, dans mon art et le théâtre. Je n'ai pas revu beaucoup de fois mon père, mais à chaque fois c'était toujours le même. L'alcool était devenu son odeur corporelle, la bouteille était devenue son prolongement naturel. Une rage m'envahissait, j'avais envie de tout casser, une haine naissait, j'étais à la surface mais je me noyais. Chaque jour un peu plus bas, les bouteilles s'entassent autour et l'alcool dans son foie. Ma propre famille est mon souffre-douleur et mon bonheur. Dois-je pardonner un père absent? Dois-je pardonner un père violent? Dois-je pardonner un père comme le mien? Est toujours un hasard pour celui qui est né. J'ai la faiblesse de croire que naître la peau noire, c'est naître condamné. Condamné à se battre face au cours de l'histoire et à la vanité. Ceux qui condamnent l'espoir et transforment en mouroir le berceau de l'humanité. Qu'ils s'attachent à leur souche, cette bande de fils de lâches, avec leur bien-pensance. Qu'ils ferment bien leur bouche si nos chaînes se détachent devant trop d'espérance. Nos rêves sont si farouches que le venin qu'ils crachent est notre renaissance. Car la haine n'accouche, il est temps qu'ils le sachent, que de l'union de nos sens. Nos opinions dépassent la couleur de la peau, nous on mise sur les âmes. La négritude enlace ceux dont les idéaux savent combattre les flammes. Le destin qu'on embrasse ne porte pas de drapeau, qu'importe ce qu'il proclame. On sait qu'il n'y a que deux races, ou les vrais ou les faux. L'amour est la seule arme. Qu'ils implorent leur Dieu, qu'ils tirent bien leurs ficelles, qu'ils se croient tout-puissants. Il ne restera d'eux que des statues de sel et des larmes de sang. Salir le mot djihad ne demande aucun effort dans ce monde à la dérive. Ils savent que leurs croisades sont responsables des corps qui échouent sur nos rives. Mais l'espoir est nomade et ils ignorent encore tout de ce qui leur arrive. Chacune de ces noyades rend nos combats plus forts car nos âmes leur survivent. Politique négrière, racisme qui se diffuse, génocide militaire. Devant cette poudrière, on refuse, on accuse, on garde le poing en l'air. Pas de bouc émissaire, avalez vos excuses, c'est vos haines qu'on enterre. Enfants de la misère, la négritude infuse au creux de nos artères. Qu'ils implorent leur Dieu, qu'ils tirent bien leurs ficelles, qu'ils se croient tout-puissants. Il ne restera d'eux que des statues de sel et des larmes de sang. Paris c'est magnifique, il y a trop de visages. Mais enfin, qu'est-ce que j'ai mal au crâne. Dans Paris la broyeuse, c'est la nuit, pas de tram. À cheval entre deux rames, je n'ai que quelques-uns de ces dessins comme seul drame. Je dors pas, je tourne les pages, rien dans la marge. Avec sa frimousse, personnage aime oxyre des bouts de buvard. Comme un personnage de manga, les yeux cernés de noir, elle songe à quand finira son dernier roman de gare. Grands yeux bleus, sous son manteau, le monde est bizarrement méchant, encore une fois pour ce soir. Avec sa frimousse qu'elle ramène sur le boulevard, incarnée dans son destin, taraudé. Effraction dans la matrice, je sors de son cortège, quelqu'un efface la pellicule, la capitale est sous la neige. Plus personne devant l'objectif, je capitule. Les rebonds, le regard fixe, la nuit ils s'endorment devant Netflix. Je cours après une chimère, c'est tout ce que j'ai pour conjurer mon destin. Son alter me dépasse à Saint-Germain, je recouvre ma mémoire, quartier Pigalle, Piano Lido, le moulin rouge tourne à l'envers, puis s'arrête, qu'est-ce qui se passe, pourquoi plus rien ne bouge? Meunier sur ton lit d'or, où est passé ton cœur? Paris détruit mon corps, ô Sainte Marie, j'aurais juste envie de rêver sur tes tours encore. Je peux dormir à l'hôtel, ou sur une palette Carrefour, mais ici alentour, à part mon destin qui part en vrille, je partage le même espace que les autochtones automatiques lorsque je prends le trot. Mais j'ai mal, je douille, je dois être surdosé. Paris la broyeuse, qu'est-ce que c'est magnifique. Après 2 stations, j'ai déjà envie de calache ou d'un goulash, servi par une grand-mère en costume, je veux la capara, on m'a dit c'est qu'au cas par cas, fallait venir à Kippour comme un tétard en costard. Dans le wagon, c'est la panique, putain, une fille se maquille comme si elle était seule dans sa salle de bain. Le garçon d'en face ne sait pas quoi faire de sa matraque, où est passé mon amour, sûrement au fond d'un four, sûrement au fond d'une tour, dans un village dont le nom m'a échappé. Mon téléphone sonne, c'est Al Capone, j'ai la trique, je vais recevoir mon Toblerone, je descends à Saint-Paul, au fond d'un pack de grammes de H1, je me réfugie chez les foches, Marc Mouli me détend plus qu'1 kilo de kétamine. Je recherche l'amour, je n'ai que son karma, elle se construit un portrait en velours. Tu voudrais réussir, ma sœur, avec des taches de rousseur, mais c'est la C qui te mine, gamine. T'es sur ma pine, clopine, clope au bec, et destin Welbeck, dessin méchant d'un destin allemand, en survêt. Moi, c'était l'enlacé qui m'anime. Elle, c'est dans la C qu'elle se mine. À Lutèce, la déesse, elle se tape des freaks, et dans mon cœur sonne la fin de l'amour, je cherche du fric. J'espère que les ménestrels sauront apprécier mes rimes. Paris, c'est magnifique, il y a trop de visages. Vous en voulez encore un petit peu?
Je circule sous la terre, je cherche la bretelle, 2 doigts sur la gâchette, c'est sublime. Ici, un mot de trop suffit pour te descendre à l'égout. Les eaux usées, c'est cool. Combien de temps encore vont-ils te trouver cool? Je circule sous la dentelle, parmi les fibres optiques, mon corps croule sous les millions de pixels. Hagard, je fais Pompidou à l'envers à travers une étoile filante. Mon univers se déshabille au sens figuré sur la toile, mystique et la pratique. Je serre les dents comme un animal. Je remets le couvert à nouveau. Libération contrôlée, 38 mg en comprimé. État conditionné pour conditions carcérales, tout est son contrôle. Ils ont racheté l'arsenal, la douleur et les couleurs. La lumière s'éteint, c'est peut-être juste la nuit ou bien ma cervelle qui s'éteint sur les rames d'un train.